إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muallim Sani negizinde Arap harflerin öğrenimi devam ederiz. Bugün bizden şirattagı bir ağır harf. O da bolsa G harfi noktalı kalın gayn tamakni kırıp tamak üstünden ga. Gayn. Ga ortada mına şulay. Hem ahırdan ne bulay yazılı. Gayn. Ga, gı, gu. Ga, gı, gu. Gayn. Ga. G harfi ama kalın. Ga. Bir de tanış harfler yükmeyken. Sözler gan, gab, gil, gayru. Gayri mağdubi deyip şolay okuybiz. Gayru. Onda kesre bilen kelime. Kromi. Tış. Baglu, fergu, ferg bu filial deyip tercüme ettiler. Gab-gabu. Meblagu. Maghrib. Maghrib nerseler olmazdan? Maghrib. Maghrib degen ilde var şolay bit Marokko. Maghrib. Maghrib namazı yani akşam namazı şolay bit. Akşam namazı. Maghrib. اغلب اغفر غفوت اشتغل يشتغل استغفر يستغفروا إذا خا برجلب وقبس غاغيغو غم غم غب غب غل غل غيرو غيرو بغلو بغلو فرغو فيليال فرغو فرغو غب غبو غب غبو مبلغو مبلغ يعني сумма денег يعني акча деп те айталар маблагъ маблагу Nablahu Maghribu akşam namazı şolay bit Maghrib namazı. Maghrib şolay Marokkoga da Maghrib ili. Maghribu Iglib Iglib Ighfir Ighfir İştegale İştegale Yeştegilu Yeştegilu استغفر استغفر يستغفر يستغفر Demek bu aytirgazrakkina avroq bo'lgan, tomoqni qirib chiqara turgan g'o harfi bo'ldi. G'ayril mag'dubi. G'ayril mag'dubi deb Fatiha surasida o'qiymiz. G'o tomoqni qirib. Hozir nishlaymiz? Alamiz endi daftarni odatdagicha shulay endi yodlab o'tirgansizdir. G'o harfin, g'i harfin, g'u harfin har birisini birer yo'l yozib chiqamiz. Anari g'omni yozamiz, g'obni yozamiz, g'ilni har bir yo'lga endi yozib chiqamiz. Anari shu harfni nishlaymiz? Ko'p topqirlar 15, 20, 30 topqir o'qiymiz. Ko'proq o'qigan sayin ko'proq endi ustarasan, sho'marasan. Eng muhimi Allohdan yordam so'rargan unutmang. Alloh yordam etsagina biz irana olashaq. Biz Allohdan yordam bo'lmaykan, bo'lsin kun fayakun deb aytgan bir narsada buni shukra. Har vaqtda da ko'ngil, yurak, qalb Alloh bilan bayli bo'lib, har vaqtda da duo bilan ishga tutinishlar kerak. Subhanakalloh bihamdik va shukran. Astagfiruka.